Welcome to my channel adik-adik. Mari kita bermain sambil belajar. Kali ini kita akan belajar mewarnai sebuah gambar. Ayo tebak, gambar apa yang akan kita warnai? Ya, benar. Kita akan mewarnai sebuah gambar yang berisi gambar binatang. Yuk, ayo kita mulai. Siapa adik-adik yang tahu ini gambar apa? Ya, benar. Ini gambar buaya. Buaya hidupnya di air dan di darat. Ada berapa ekorkah buaya di dalam gambar tersebut? Ya, benar. 3 ekor. Mari kita lanjutkan mewarnainya. Wah, hasilnya cantik juga ya. Ayo semangat, kita lanjutinya. Dan selesai. Mari kita lihat hasilnya. Ini dia hasilnya. Cantik ya. Ayo kita lanjut ke gambar selanjutnya. Good job. Wah, banyak gambarnya. Ayo tebak ini gambar apa? Ya, benar. Ini ada 5 ekor binatang. Yang pertama ada seekor jerapah, ada seekor gajah, ada seekor singa, ada seekor burung, dan ada seekor kucing. Mari kita mulai. Ayo yang benar ya warnainya. Wah, ternyata hasilnya cantik. Mari kita lihat hasilnya. Wah, kita dapat stiker. Ayo, kita lihat dapat stiker apa kita ya. Wah, ternyata stiker televisi. Ayo kita lanjut gambar selanjutnya. Wah, ada yang tahu ini gambar apa? Ya, benar. Ini gambar 4 ekor burung. Ayo kita mulai. Wah, selesai. Cantik juga ya hasilnya. Ayo, kita lanjutkan gambar selanjutnya. Good job. Kita dapat balon. Wah, ayo tebak, ini gambar apa? Ini ada 3 ekor binatang. Yang pertama ada jerapah, ada gajah, dan ada badak. Mari kita mulai. Ayo semangat adik-adik. Wah, selesai. Cantik juga ya gambarnya. Ayo kita lanjutkan gambar terakhir. Wah, sebelum kita lanjut, ternyata kita dapat hadiah. Hadiah apa ini adik-adik? Wah,
mobil polisi. Tambah semangat kita ya. Ayo tebak, ini gambar apa? Ya benar, ada gambar 3 ekor kucing sedang di gerbong kereta api. Mari kita mulai. Yang semangat ya adik-adik, biar hasil warna gambarnya cantik. Wah, selesai. Akhirnya selesai juga belajar kita hari ini. Semoga adik-adik lebih luas lagi dalam mewarnainya. Sampai ketemu nanti adik-adik. Kita akan lanjuti di episode berikutnya. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Bye-bye.